Yaꞈ nyi shiˍ peuˬ hkawꞈ nyi, January ha pa 31 nyi, 2026 hk'awꞈ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi chi teˇ ha pa, peuˬ laˬ ha ve teˇ shiˉ kaꞈ hkawꞈ nyi keh te leh shiˉ nyi a ngeuˇ k'a ve le. Chi teˇ shiˉ keh hkawꞈ nyi te leh shiˉ nyi teˇ pawˆ a ngeuˇ k'awꞈ k'a ve law. Aˬ miˍ teˇ nyi a leh oˇ ve awˬ haiˬ gawˬ k'oˆ leh oˇ ve awˬ de de g'a leh ve mvuhˇ yeˬ laˬ k'o kaˆ jaˇ ve te leh g'a hpehꞈ ve naˬ keh. Te chi teˇ pawˆ saˍ laˇ duˬ a leh duˬ duˬ chi la ve te leh daꞈ jaˇ law ngawˬ. A co ngaˬ yehˬ htaꞈ leuˉ keh shaw biˇ peuˬ. Yehˬ htaꞈ leuˉ keh te k'o meh k'aꞈ keh g'aˇ hteꞈ laˬ tcuh sheˍ yaꞈ nyi teˇ nyi la tuˬ ve ceh. Maˬ niˇ kawˆ toꞈ ma ve la na hk'a peuˬ peuˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpfuhˇ neh. Lawˬ liꞈ awˬ htaꞈ keh a ngeuˇ deh deh. Aˬ miˍ teˇ nyi k'awꞈ baˬ kuiˬ keh shaw biˇ peuˬ ngawˬ. Aˬ miˍ teˇ nyi k'awꞈ baˬ kuiˬ keh. วันนี้วันเสาร์ มกราคมที่ 31 คริสตศักราช 2026 อาทิตย์นี้ก็หิมะตกลงมาอีกแล้วนะครับ ดูสวยงามมากเลย Daꞈ jaˇ. Nawˬ nehˬ awˬ viˉ awˬ na ceuˬ hk'a mawˬ ve te leh htawꞈ keu a ve, hk'a hpfuhˇ chi hpfuhˇ mvuhˇ law k'o keh oˇ g'aˇ hteꞈ laˬ jaˇ duˬ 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 k'o laˬ, laˬ jaˇ laˬ hehnˇ jaˇ. Kaˇ keh kaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hpfuhˇ nehˬ ngawˬ hk'aˇ laˬ baˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hpfuhˇ a shu htaˇ yehˬ g'uˇ suhˍ hpfuhˇ htawꞈ peuˬ leh hk'aˇ nawˬ hpfuhˇ k'awꞈ htawꞈ ve ngawˬ. Vaˇ meuˇ k'a ve k'o a ngeuˍ k'a k'o chaꞈ leh mehˍ. Peuˬ laˬ haˉ ve teˇ shiˉ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ leh, chi hk'a k'o awˬ htiꞈ duˇ lo hpehꞈ ve le. Chi teˇ shiˉ awˬ meuˇ ceh nehˬ yaꞈ la ve laˬ hehnˇ jaˇ law. Peuˬ laˬ haˉ ve teˇ shiˉ keh shiˍ peuˬ hkawꞈ nyi shiˉ nyi la, chi teˇ shiˉ keh hkawꞈ nyi shiˉ nyi la. Chi teˇ shiˉ awˬ saˍ laˇ duˬ leh awˬ meuˇ law. อาทิตย์นี้เป็นฝนนะครับ ดูสวยงามมากเลย Co suhˆ ceh hk'oˆ keh ngawˬ ngawˬ suhˆ ceh hk'oˆ keh. Suhˆ ceh hawˉ ceh htaˇ keh ngawˬ, suhˆ ceh hawˉ ceh htaˇ vuiˇ jaˇ kuiˬ awˬ htawꞈ ve ngawˬ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ keh co lo. Awˬ viˉ awˬ na ceuˬ hk'a te, a ngeuˍ k'a ve vaˇ meuˇ k'a ve k'o chaꞈ leh, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ k'o a laˬ, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ k'o teˇ pawˆ nyi pawˆ laˬ ve le. Chaꞈ te la k'o, oˇ ve hku te ve mawˇ te caˇ ve keh daꞈ jaˇ, miˬ hkuiˇ daꞈ jaˇ. Chaw caˇ htaꞈ teˇ la biˇ laˬ baˇ k'o te mawˬ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ laˬ tuˬ ceh, วันนี้จะตกมาทั้งวัน naꞈ. Ngawˬ mehˍ, ngawˬ nehˬ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, awˬ viˉ awˬ na ngeuˍ Laˇ huˍ vaꞈ kehˬ, shu mvuhˇ shu miˬ lo Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpfuhˇ cawˬ ve a miˇ htaˇ k'o mvuhˇ nyi tawˆ awˬ na hpfuhˇ Minnesota cawˬ laˬ ha ve 11 hk'awꞈ hpaˇ a ngeuˍ k'a jaˇ leh, ha pa awˇ ngaˇ shiˍ k'a leh 10 hk'awꞈ hpaˇ cawˬ leh cawˬ aˉ taˍ leh chaw hpaw la ve, chaw teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ nyi pawˆ a heˆ k'o a laˇ law. Awˬ te k'o laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, kaꞈ keh aˉ te, awˬ g'aˇ g'a jehˇ ve le. Kaꞈ keh aˉ g'a te. Ngawˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngawˬ ve tuˬ te leh htawꞈ keu nehˬ ngawˬ nehˬ.